Kweli wowe urayumva adakese, inzara irarenze kweli. Ubona uburyo asigaye nonze ngo ndagazupa kubera nk'icyo cagaramye n'ubu cadugije umengo n'imende yapfuye. Uransinzuruye. Bana. Bana we. Bana uretse ko chéri wawe yaje. Urabona agasakoshi kiwe kari hano. Chéri wawe man, chéri wawe yaje. Yaje muca munyika. Tunyeka nk'imizigo. Muca wewe mubizi. Tugende ntari imana, tugende kweli. Ah man, ukora akazi neza. Ubona ko tugiye. Waje. Naje. Karibu. Urakomeye. Yewe, korona kwandikira kurara. Yo, chéri, kandi baratujya kuramukanya. Asha wowe waravyumviye. Corona. Igiye kuba. Ubu nta kuramukanya. Arashinzwe ndosaba konsoma. N'ubu nyene utanda gusonga. Kandi ndashobora. Nta kibazo. Ariko indya kwera uno musi ntitwatera. Ugaca nza kukugurira kwibutike n'ubizi none. Oya, chéri, genda ubu nyene ndashonje. Ah, rindira gato. Umunota umwe. Umunota umwe nzakuba ndabishikanye. Asha nyaruka. Umunota Ubwo rushati rero. Asha. Ha? Shati isonga nambaye ubushati. Ubwo rushati ntabwo nshaka kubona. Abasheri bo ni hatari na ntiharazi konza. Iyo nzinduke rero atampa ivyonke. Oh, chéri, nyaruka nararinshonje. Reka sinema. Nta asha. Aha nubwo wombwira gukaraba, jeraje nkaraba. Waje naraje wenda tuzi. Chéri, dusangire. Yo, je noca nturamanga bidenga. Naze. Njye sinashaka kurya. Sheraje nari ndagukuvuga. Ega chéri nshonje je sinumva. Ibyo ubimare byose. Uraje chéri. Ego chéri nka. None nk'ivyo kurya vy'igihumbi mutabimara. Mufise agatoro nk'ak'inkoko. Ngiye ko mpaze. Nta kundi. Ntabwo rero tuyaye. Eh chéri, nari nibagiye sha. Reka twirabe selfie. Aberanye vraiment umenga ni Rose na Jacques. Oya chéri. Umenga ni ya couple y'ababasani bo mu Burundi. Bernice hamwe na. Eh, uravye sati kuko nasigaye ari mwiza. Wewe n'umuherutse amafaranga sha ni meza cyane. Chéri je ngomba gutaha buriya. Ah, ushaka gutaha. Oh, none nk'izi ngi wacu tuzishirahe. Chéri genda ubite. Reka ndabita. Reka tubite chéri, mbite ndabita. Jewe ninjya bubuzi zisigaye zarananiye. Eh, Jero kuri kw'Imana injya sigaye nekana. Bajya bumbuza tubana ni wabirwariye. No. Turabe rero ya nkoko. Ya nkoko. Ya nkoko. Za barafyina takongera tugomba dupfa. Inkoko bite ishinja. Ah, Nkoko zawa. Yo telefone yanje basha. No. Chéri. Kumbura inkoko mu nzu. Oya besi, siko inkoko ndi poulet.